Koj twb saib tsis yog? Yog cov no, cov nqaij. Nej yuav lub tab laj qhov twg los qhuam? Tab laj Xim Vib Lais. Cov nqaij npua ntawm no yog cov es muaj muaj cab. Tus hlais nyob hauv los? Hlais nyob hauv puas yog? Yuav tos tab laj Xim Vib Lais. Qhov nqaij no na, cov no tsis yog lees, cov no na cab. Cab mus taub hau ntws lees xwb. Tsis yog lees, nqaij yuav tsis tau pom ib co yog lees zoo li no li os. Cov dawb dawb no tsis yog lees li, lees mas cov hauv no as. Cov txaus ntshai li na, pom lawv qhau fev xwb, zaum no niam laus ib txwm los niag mus yuav tau los pom zoo no. Nam, cov ko nam tsis yog mog. Qhov koj dig dig ntawm ko na. Kav liam tsis noj. Thiab neeg dhau. Cov nqaij ntawm no ne, yog cov yuav tom tab laj Xim Vib Lais na. Moos Xais Thav Nis hauv Vias no na.